Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah mantong neubri taufik Mantong neubri taufik dan hidayah, dan salawat dan salam kepada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan salawat salam kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Takzim ikraman yang mulia keu bandum alim ulama, gurée-gurée geutanyoe bandum. Yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, Imam Masjid, Teungku Mukim, Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggotanya, Ketua Pemuda, Muda dan Mudi, Ketua Panitia serta anggotanya, yang mulia keu bandum tokoh-tokoh masyarakat cerdik pandai, dan yang mulia kepada Muspika, Danramil, Kapolsek, Camat ataupun yang mewakili, yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam yang mulia nyoe, saban sari geutanyoe talangkah keunoe niet lam hati tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Tujuan tanyoe tajak malam nyoe keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan perkumpulan tanyoe bak malam nyoe dalam ridha Allah, dalam gaséh sayang Nabi. Neupeunan maulid adakala maulud, malam-malam nyang teuleubeh na tujoh malam. Nyang peurtama malam Jumat, nyang keudua malam Nisfu Sya'ban, nyang keulhée malam Asyura, nyang keupeuet malam 27 Rajab, nyang keulimong malam 12 Rabiul Awal, nyang keunam malam 2 uroe raya, nyang keutujoh malam Asyura. Jadi nyan tujoh malam, malam-malam nyang teuleubeh. Meunyoe bagi Nabi, nyang sangat teuleubeh malam 27 Rajab. Meunyoe bagi umat, Nyoe mandum teuleubeh di antara nyang teuleubeh malam 12 Rabiul Awal. Di antara 12 Rabiul Awal dengan malam Lailatul Qadar. Na Lailatul Qadar karena na Nabi. Makanya Nabi Muhammad nyoe, nama yang bergandeng di dalam syurga, dan Nabi Muhammad nyoe, deungon na Nabi na alam semesta nyoe. Neupeugah lé Allah, "Jikalau bukan karena gata, ya Muhammad, sungguh hana lôn jadikan alam nyoe." Berarti na alam nyoe karena na Nabi. Jikalau tidak adalah Nabi, maka tidak adalah alam nyoe. Cuma enteuk alam baru neubagi alam. Na alam malik, na alam malakut, na alam jabarut, na alam izzah. Alam malik, alam nyang deuh takalon deungon mata dua, contoh kayée, batée, apui, ié, nyan alam malik. Alam malakut, alam han deuh takalon. Umpama contoh arwah, malaikat, nyan alam malakut, nyan han deuh, sama sekali han deuh. Maka jih meunyoe ureuëng peugah lôn beuklam na meurumpok arwah mak lam keuleumbu, nyan kon nyan. Karena alam malakut nyan han deuh. Malaikat pun han deuh. Malam nyoe malaikat neudampingi. Seulama teumpat-teumpat diparayeuk uroe lahé Nabi, hana buet-buet nyang tapeubuet nyang jeuet keu gadôh malaikat. Makanya sigohlom peugét maulud seutôt syarat-syarat maulud ilée. Jadi bék tasamakan maulud nyoe deungon piasan-piasan nyang laén. Karena nyang geutanyoe peurayeuk nyoe kekasih Allah, bék enteuk tadatangkan rahmat keunong murka enteuk. Karena tanyoe tamain-main deungon Nabi. Nyang cukup sakét tajadikan Nabi sebagai tutue bagi tanyoe. Untuk mengkaitkan hawa nafsu tanyoe talibatkan Nabi, nyan sakét that nyan. Untuk takaitkan hawa nafsu tanyoe tacok Nabi keu tutue tanyoe, nyan sakét that nyan. Tatuléh dari likot menyambut hari lahirnya Nabi. Bak teumpat nyoe galak-galak tanyoe. Jadi meunyoe peugét maulid nyang galak-galak tanyoe, bék mé nama-nama Nabi, bék menghina Nabi deungon tingkah lagu tanyoe. Karena Nabi Muhammad nyoe hanjeuet main-main nyan. Kekasih Allah nyan. Malaikat di langét neupeujeuet lé Allah sidroe malaikat peungawal gobnyan 70 ribée droe peungawal. 70 ribée droe malaikat laén nyang kawal gobnyan. Berarti hayeue malaikat nyan. Gobnyan berkedudukan di langét. Neuibadah, karena tugas malaikat cuma ibadah, tak makan, tak minum, cuma ibadah tok. Malam Isra dan Mi'raj, Nabi diberangkatkan lé Allah dari Makkah, Palestin, Sidratul Muntaha, dari langét keusa, keudua, keulhée, keupeuet, keulimong dan keutujôh. Bandum langét na malaikat, dan malaikat dari langét ke langét makin banyak. Banyak malaikat langét pertama, leubeh banyak malaikat langét kedua. Banyak malaikat langét kedua, leubeh banyak malaikat langét keulhée, dan seterusnya. Jadi, watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langét. Neukheun teuk Isra Mi'raj. Di saat Nabi datang ke Sidratul Muntaha, Nabi berangkat Sidratul Muntaha, dari langét ke langét na malaikat. Makanya Nabi watée neuberangkatkan dari bumoe menuju langét, dari langét na malaikat penjaga langét. Neutok-tok pintoe langét, neutanyong lé malaikat, "Soe di luwa?" "Lôn, Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad." Neupeuhah langét pertama. "Muhammad kekasih Allah." Teuhah ju. Langét kedua. "Soe di luwa?" "Lôn, Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad kekasih Allah." Teuhah langét kedua. Langét keulhèe. Neuhôi, soe di luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad, kekasih Allah. Teuhah langét keulhèe. Sampai langét ketujoh teuhah mandum. Karena nyang ék u langét nyan ureuëng nyang khalqa wa khuluqa, ureuëng nyang gleh luwa dalam. Ureuëng nyang tari luwa dalam. Maka langét ketujoh lewat mandum. Di saát lewat nyan mandum langét ketujoh lewat, di antara langét-langét na malaikat, na nyang teungoh rukuk, na nyang teungoh sujud. Bermacam tingkah laku malaikat. Jadi malaikat nyang teungoh rukuk ban deuh Nabi neubeudôh. Malaikat teungoh sujud ban deuh Nabi geubeudôh. Dan malaikat-malaikat nyang aktivitas ibadat ban deuh Nabi Muhammad geubeudôh laju memuliakan. Malaikat nyang bunoe sidroe, nyang peungawal 70 ribèe, han geubeudôh. Gobnyan hana geubeudôh. Geulanjutkan ibadat droe geuh. Nabi lheueh neuteurimong seumbahyang, Allah neupeutreun Nabi Muhammad keunoe bumoe, lheueh neupeutreun Nabi, malaikat bunoe teungoh geuduek rhot keudroe. Teungoh keududukan di langét, rhot dari langét meulayang-layang rhot di likot Bukét Kif, keunan rhot geuh. Sayeuep patah bandua, muka berlumuran darah, neuklik di likot bukét. Kana pat sayeuep ka patah. Dudoe malaikat nyang laén geudeungoe jeritan suara meunangis, pat suara meunangis, geucari-cari meurumpok di likot bukét. Ban geukalon ka malaikat. Sayeuep patah, muka berlumuran darah. Neutanyong lé malaikat, "Pakon droeneuh ka keunoe, seudangkan keududukan droeneuh di langét?" Geujaweueb lé malaikat nyan, "Lôn hana lôn tokon pakon ka lôn keunoe." "Kon peue sabab?" "Nyoe keunyoe kheueh pakon lôn ka keunoe. Teungoh lôn duek di langét, lôn rhot dari langét meulayang-layang keunoe likot Bukét Kif." Geukheun malaikat nyang patah sayeuep bak malaikat sidroe teuk, "Neutulông doakan bak Allah. Neumeulakée bak Allah, neuyue peupuléh sayeuep lôn, neuyue peupuléh muka lôn, neuyue peuduek lom lôn bak sot keudeh u langét." Kheun malaikat nyoe, "Lôn han teujeuet." Peue sabab? Nyang na malam Isra dan Mi'raj, lewat sidroe hamba Allah golongan manusia, malaikat nyang laén beudôh, beudôh, beudôh peumulia. Lôn hana lôn beudôh, sabab lôn sangka leubeh rayeuk lôn daripada gobnyan. Lôn peungawal 70 ribée droe malaikat, digon seumeuntara gobnyan cuma geujak dua droe malaikat. Tapi gobnyan geupeutreun lé Allah keunoe bumoe, lôn kon geupeutreun, teungoh kuduek rot keudroe ku. Teuma kiban nyan na teusoe, nyoe keunyoe kheueh. Nyang lewat dikeue droeneuh malam nyan, nyan keunyan Habibi, kekasih Allah nyan. Kekasih Allah nyan, na tanyoe kareuna na gobnyan, na alam nyoe kareuna na gobnyan. Berarti droeneuh hana neubeudôh kareuna na gobnyan. Berarti droeneuh rot keunoe kareuna hana neumuliakan gobnyan. Ka beutôi nyan. Teuma kiban lôn nyoe, lôn nyoe nyan salah han kuteujeuem doa lôn. Kon ubit salah nyan. Neumeulakée bak Allah, neuyue peupuléh sayeuep lôn, neuyue peuduek lôn bak sot. Han lôn teujeuet lakée lôn. Nyoe, nyoe bab nyan han teujeuet lakée lôn. Dudoe ka na ka geuklik-klik sabe-sabe, malaikat nyang bunoe geumohon teuk, "Ya Allah, ya Rahman, neupeupuléh sayeuep malaikat nyoe, ya Allah. Neupeupuléh beulumuran darah bak muka, ya Allah. Neucok malaikat nyoe, ya Allah, neupeuduek bak keududukan droe geuh di langét, ya Allah." Dudoe neuwahyu lé Allah, "Ya malaikat lôn, peugah siat bak malaikat nyan yue meuseulaweuet keu Muhammad. Yue meuseulaweuet keu Muhammad, meunyak lôn angkat lom u langét." Dudoe geumeuseulaweuet lé malaikat nyan, lheueh neumeuseulaweuet, puléh sayeuep bandua, puléh muka-muka, neucok lé Allah, neupeuduek keudeh bak sot u langét manyang. Malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet ibadat-ibadat, cuma hana geupeumulia keuhadiran Nabi, dari langét bisa rot keunoe u yup. Kiban kheueh tanyoe akhlak manusia nyoe, cuma keudatangan buleuen Maulid dalam setahun sekali, masih rasa enggan untuk merayakan Maulud, masih ada bahasa-bahasa yang kurang senang kepada Maulud. Kiban kheueh nasib singoh di Yaumal Qiyamah akan bertemu dengan Habibina di Padang Mahsyar singoh. Mudah-mudahan tanyoe bék terdoktrin aliran-aliran yang menjauhkan tanyoe dengan Rasulullah. Sampai neupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum," tidak sempurna iman salah satu kamu, sehingga leubeh tacinta istri daripada lôn, leubeh tacinta suami daripada lôn, leubeh tacinta jabatan daripada lôn, leubeh tacinta harta daripada lôn, leubeh tacinta pangkat daripada lôn. Tidak sempurna iman salah satu kamu, lebih tacinta anak-anakmu daripada ulôn, maka tidak sempurna iman salah satu kamu. Uroe nyoe kadang tingkah laku tanyoe, tarayakan pesta keu aneuk di rumoh ratusan juta menghabiskan uang, papan bunga sepanjang jalan, tasewa teuratak-teuratak pelaminan yang puluhan juta, tabloe leumo kaméng tasi untuk pesta aneuk, kana nyan tarasa aneuk bungsu, kana nyan tarasa aneuk yang paling tasayang, takorbankan segala harta demi dia. Tapi pakon watée Maulid cuma manok potong dua boh. Watée pesta kadang pakaian man saboh rumoh, pakaian-pakaian seragam yang tajait mungkin harganya lebih tinggi, bajée-bajée ija-ija yang mewah, ban saboh keuturonan tanyoe seragam hari pesta kana taagungkan hari pesta aneuk geutanyoe sidumnan tasayang. Tapi pakon watée tarayakan Maulid, tidak pakaian yang bagus, cuma meuwét-wét ngon bajée kampanye. Pakon meunan keu Nabi? Ho wét keunoe, wét keudeh, coblos aku, coblos aku. Dimanfaatkan Maulid keu Nabi cuma untuk momen droe. Janganlah jadikan Nabi sebagai untuk geutanyoe tutue bagi kait hawa nafsu tanyoe, jangan. Muliakanlah Habibina, muliakanlah Rasulullah. Maka nyoe kheueh malaikat yang bisa jatuh dari langit dikarenakan tidak memuliakan kehadiran Rasulullah. Yang kedua, malam-malam yang terlebih, tujoh malam yang ka lheueh ulôn sebutkan, maka malam 12 Rabiul Awal, nyan kheueh malam yang sangat terlebih, nyan kheueh malam yang sangat mulia. Karena malam nyan malam kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang paling rayeuk, nikmat yang paling rayeuk, zuhurun Nabi sallallahu alaihi wasallam fil ard, lahé Nabi Muhammad di ateueh rhueng bumoe nyoe, nyoe keuh nyoe nikmat yang paling rayeuk. Maka ureuëng yang merayakan Maulid hanyalah untuk mensyukuri nikmat. Ureuëng yang merayakan Maulid, ureuëng mensyukuri nikmat. Neukheun lé Allah lam hadis kudusi, "Watée lôn bi nikmat kasyukuri, watée lôn bi bala kasaba, watée lôn bi huköm karidha." Han kasyukuri nikmat lôn, han kasaba ateueh bala lôn, han karidha ateueh huköm lôn, kateubiet di yue langét lôn kamita tuhan seulaén lôn. Meunan ancaman dari Allah. Nikmat yang paling rayeuk tanyoe syukuri, yaitu nikmat kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe nikmat yang paling rayeuk. Nan teupeu lôn peugah ma? Ha, boh bagi kueh ju ilée. Hana kutukon, man saboh nyan lôn jak, asa ka lôn ék lôn ka trok kueh. Bunoe lé pat iduek kueh meutuwah nyan bunoe. Man kueh tamé lam ureuëng ka meunurot nyan laju, na nyang lakée bororo, ilôn ka tukang risol. Ilôn han ék kurisol, ka jok dimphan keu lôn, lôn ka tuha, hana kutu'oh kab lé. Ilôn inoe ngong, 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 mikeue sidroe lôn. Boh bagi ju ilée. Meunyoe ka abéh, Untuk ukeue meunyoe na man cocok cit lagée Abi peugah bunoe, ka treb ka hana ceuramah, ka 2 thon ka tuwoe. Insya Allah keu ukeue bék lé meunoe. Hanya ka geuék teungku, berarti nyang ka seungab laju mandum. Beutôi nyan, tanyoe makanan na dua, na makanan rohani, na makanan jasmani. Makanan jasmani bunoe mugreb ka lheueh, bu lhée goe tamah. Nyoe kan? Antara jak bunoe kacang, jagong, ka seb, duek ilée siat. Nyoe teungoh lôn bi makanan rohani. Bék jasmani tok-tok. Biasa meunyoe pruet troe mata teungeut. Maka jih beudeuk, beuleudeuek. Lagée ureuëng jak bak kubu, cit beudeuk ureuëng jak bak kubu. Pakon meunyoe ureuëng deuk teuingat keu maté. Meunyoe ureuëng jak bak kubu, kan, saboh-saboh kubu, nyan beudeuk ureuëng jak nyang bék troe. Meunyoe troe hana. Kon hanjeuet bak meuseujid, ureuëng jak bak kubu leubeh gét beudeuk. Jadi teuingat keu maté. Ha, meunyoe troe hana teuingat keu maté, keumpeuen teuingat. Ha, boh kabeh kuweh kan? Ka. Ha, nyang gohlom neubagi teungku neukeubah ju ilée beuh. Ha, ka neuk miet mantong neujok. Ha, ka neuk miet. Ha, nyang tinggai neukeubah nyan neupeuduek lam moto untuk lumpoe u dayah ladôm. Meunan. Kabeh. Nikmat nyang paleng rayeuk lahé Nabi Muhammad di ateueh rhueng bumoe nyoe, nyoe nikmat paleng rayeuk. Yang pertama, lahé Nabi bertepatan pada waktu fajar. Yang kedua, lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Nyang keulhée, lahé Nabi na peuet droe ureuëng inong nyang berkecimpung watée lahé Nabi. Pertama, lahé Nabi waktu fajar. Nyang keudua, lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Nyang keulhée, watée lahé Nabi na peuet droe ureuëng inong nyang berkecimpung watée lahé Nabi, empat wanita. Nyang pertama ilée, nyang pertama lahé Nabi waktu fajar. Makna fajar terang. Makna fajar terang, hilangnya malam bertemu terang. Pakon Nabi neupeulahé pada waktu fajar, hilangnya jahiliyah bertemu Islamiyah, hilangnya gelap bertemunya terang, hilangnya malam bertemunya fajar. Nyan kheueh Nabi lahé pada waktu fajar, karena kedatangannya Nabi menghilangkan jahiliyah bertemu Islamiyah. Nyan makna fajar. Yang kedua, lahé Nabi bertepatan pada 12 Rabiul Awal. Pakon Allah neupiléh 12, pakon han 11, pakon han 13, pakon han 14, pakon han 9, pakon han 10, pakon Allah piléh bak 12, pakon han seulaén nyan? Karena 12 nyan punya makna dan punya rahasia. Deungon lahé Nabi Muhammad di ateueh bumoe nyoe, neumé Islam nyoe, neumé agama nyoe, 12 boh bokok huköm, nyoe makna 12. Deungon lahé Nabi di ateueh bumoe nyoe, geumé Islam nyoe, geumé agama nyoe, 12 boh bokok huköm. Tasibileueng teuh nyang geumé watée lahé Nabi. Nyang peurtama, watée lahé Nabi geumé rukon iman nam. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Nam. Nyang keudua, deungon lahé Nabi neumé rukon Islam limong. Rukon Islam limong, mengucap dua kalimah syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji, manistata'a ilaihi sabila, bagi orang yang na keumampuan. Nam tamah limong, 11. Saboh teuk, deungon lahé Nabi neumé rukon ihsan saboh teuk. Rukon ihsan. Makna ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak. Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, maka Allah melihat engkau. Berarti kana 12. Rukun iman nam, rukun Islam limong, rukun ihsan saboh. Nyoe kheueh watée lahé Nabi geumé 12 boh bokok huköm, nyan kheueh neupeunan 12 Rabiul Awal. Maka deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tameulakée bak Allah beugeubri taufik dan hidayah beu-ék talakukan 12 macam nyan geumé lé Rasulullah. Deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi, beugeubi taufik dan hidayah beu-ék tapeubuet nyang 12 macam nyang geumé lé Nabi. Beu-ék tapeubuet rukun iman, beu-ék talakukan rukun Islam, dan beu-ék tadalami rukun ihsan. Beu-ék taimani rukun iman, beu-ék talakukan rukun Islam, beu-ék tadalami rukun ihsan. Mudah-mudahan mendapat taufik bak Allah deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Eunteuk takupas saboh-saboh. Nyang keulhée, watée lahé Nabi na peuet droe ureueng inong nyang beukeucimpung watée lahé Nabi, empat wanita. Nyoe wanita nyoe wanita nyang luar biasa. Sebenarnya wanita nyoe cit wanita nyang luar biasa. Cuma karena ka sering di luar, maka biasa-biasa mantong. Yang pertama, Aminah. Nyoe nyang beukeucimpung watée lahé Nabi. Pertama, Aminah. Kedua, Asy-Syifa. Nyang keulhée, Suwaibah. Nyang keupeuet, Halimatus Sa'diyah. Aminah, Asy-Syifa, Suwaibah, Halimatus Sa'diyah. Aminah nyang kandong Nabi, nyang peulahé Nabi. Asy-Syifa bidan Nabi, bidan dari bumoe, Asy-Syifa Abdurrahman, bidan dari langét, Asiah dan Maryam. Karena Asiah ngon Maryam awai wafeuet, watée lahé Nabi geukirém balek lé Allah. Nyang keulhée Suwaibah, budak lamiet Abu Lahab. Nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah, ibu susu Nabi. Sa'diyah. Jadi, Aminah nyang kandong, Aminah nyang peulahé. Makanya, na bahasa nyang tadeungoe, kureueng seunang watée jiwa tanyoe meurasa. Na nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, hai peugah. Ya salam. Ho tamé akhlak teuh, kok tega tapeugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Kamoe teungku hana peugah nyan. Alhamdulillah, mak ayah mantong na ulama sajan, mantong na gurée-gurée sajan nyang peurunoe tanyoe. Kiban kheueh keu aneuëk-aneuëk cucoe tanyoe singoh di akhé zameun. Nyoe keunyoe Nabi Ibrahim dan Nabi Yakub neupeusan bak aneuëk, "Ya bunayya, ma ta'buduna min ba'di?" Wahai anakku sayang, apa yang kau sembah setelah ku tiada, neuk? "Ya bunayya, ma ta'buduna min ba'di?" Wahai aneuëk lôn, peue kaseumah meunyoe hana lé lôn, neuk? Nyoe keunyoe peusan Nabi Ibrahim dan Nabi Yakub bak aneuëk. Geutakot-takot aneuëk singoh watée hana lé lôn peue kaseumah, neuk. Meunyoe mantong lôn kah kaseumah Allah, neuk. Meunyoe mantong lôn mantong ka ibadat, neuk. Meunyoe hana lé lôn kiban naseb keu singoh aneuëk. Nyoe peusan nabi-nabi bak aneuëk. Itanyoe peue tapeusan bak aneuëk? "Ya bunayya, ma ta'kuluna min ba'di?" Hai aneuëk, meunyoe hana lé lôn peue ka-uet singoh. Maka meunyoe mantong lôn aneuëk kajak aju sikula, kajak aju kuliah, teungoh mantong lôn na soe peukuliah keuh, teungoh mantong lôn na soe peusikula keuh, teungoh mantong lôn kajak aju ka keureuja aneuëk, teungoh mantong lôn ka keureuja aju aneuëk, singoh meunyoe hana lé lôn peue kapajoh aneuëk. Sang-sang meunyoe maté gobnyan ngon udeb gobnyan hai teupeu pajoh lé aneuëk. Nyan meunyoe model ka ragu, ka ragu-ragu keu rezeki, nyan watée maté carông-carông ceukang lidah, kan. Aneuëk droeneuh, aneuëk supo-supo, aneuëk mandum ka lheueh na rezeki droe maséng-maséng. Maka jih nyoe teumasok aneuëk muda, karena sabe-sabe muda bak peugah-peugah haba. Pajan meukawen? Ah, wen, taneuk peudeuk aneuëk gob. Ha, nyan keu bahasa ganceng that bahasa jih nyan. Peue kawen, taneuk peudeuk aneuk gob. Padahai adat meukawen kon harta jih nyang ipajoh lé peurumoh. Nyang ipajoh lé peurumoh harta droe peurumoh nyan. Peurumoh nyan ka watée lam kandungan mak jih kan ka geutreun malaikat geujak catat langkah, rezeki, peuteumon, mawöt. Memang ka lheueh geutuléh lé malaikat jatah dara barô. Kana taba linto jih pajoh. Linto daroe, dara barô daroe, man meulalui linto. Makanya geubagi-bagi rezeki. Na rezeki mau'ud, na rezeki mamluk, na rezeki maksum, na rezeki madhmun. Nyoe maksum rezeki terbagi-bagi. Beudôh linto jak keureuja. Meurumpok péng 3 juta. Ipuwoe rumoh. Nyang péng bunoe teuh meurumpok soe po péng? Péng linto kan? Ha. Macam neu linto nam teumé pajoh 3 juta nyan. Bantok rumoh dikheun lé peurumoh. Lôn boh ie. Jeuet, ie hangat ka boh, boh ie. Padum ijok péng that nyoe neukeureuja, kheun dara barô. 3 juta. Neubayeue péng lôn ilée 1 juta teungoh. Hai baroesa ka na neucok péng lôn 1 juta teungoh. Nyoe, neubayeue ata lôn ilée 1 juta teungoh. Ka bayeue 1 juta teungoh. Tinggai 1 juta teungoh teuk. Na aneuk gam, "Yah, Honda yah kan na teutagah u likot iblueng. Ka bocor ring, Ayah. Nyan teukujak bak jalan ikheun lé ngon lagée kompor Honda kah. Ka bocor ring, Ayah. Teuma, ka lôn tanyong bak ureuëng bengkel, ipeugah yue bongkar, peureulée péng 800. Ka jok keu aneuk agam 800, dari 1 juta teungoh, tinggai tujoh." Na aneuk inong, "Yah, laptop hana baterai lé kabé. Neubi péng nak bloe baterai laptop saboh. Padum baterai?" "350." Ha, ka tinggai péng 350 teuk. Na aneuk agam saboh jak sikula bak min bak seudeh. "Yah, tah hana lé beukah, Yah. Ipeutu lom, Yah. Teuh kuyak ka, aneuk batée tamong lé peutu, Yah." Aku bloe tah 100. Bloe ipeutu 100. Ka 200. Tinggai 150. Teubiet u keudè, nam cok-cok rukok bak keudè gob, bayeue rukok lé 100, tinggai 50. Dum bak keudè kupi keu lé ngon, balé cok gaji. Tai dupu jipéng kabeh. Lé that gaji, peugah mi lé. Ah, peugah mi, bang. Ngon lhèe droe. Mi yue boh udeueng lom. Geulom, iya, iya aneh, baleh cok gaji mantong, iya geumuangak, iya. Boh, bang, sanger dingin, bang. Lheueh pajoh mi, sanger-sanger dingin, dikira lé awak mi, berarti péng 82 ribèe. Dikheun lé awak mi, neubeucok péng 80, péng tinggai 50. 30 payah mutang. Lôn keumeuk tanyong, 3 juta geucok gaji bunoe nyang geuteumé pajoh padub? Cuma mi saboh, sanger saboh, laén ho. Nyang geukheun raseuki maksum terbagi ba, makanya bèk neuweueh até teukeudi na ureuëng kaya ATM ka beureutoh ATM meusak ATM geuh. Bèk weueh até neuh, adak meusak meupajoh tan. Maka jih tanyoe nyang gasien-gasien meunoe nyang le pajoh. Gaji han, jabatan tan, sapeue tan, bu siuroe peuet goe. Hai peuet pak khauri. Beungoh kajak peucicak manök miet ka sigoe bu. Nyan cok uroe kajak nujoh ka bu lom. Nyang seupôt kajak lom bak ureuëng khauri ka bu lom, malam bak Samadiyah bu lom, watée woe puwoe lom. Jabatan tan sapeue han. Bu siuroe peuet goe. Nyang na pangkat jabatan hana meurumpok pajoh bu. Teungoh sibuk uroh karyawan, teungoh sibuk uroh bon, teungoh sibuk uroh péng, nyoe han sép péng seukian teuk, ka poh 12 malam na pajoh sapeue nyan. Ka poh 12 malam ka deuk that kheun ban buah ka cok pok mi saboh. Ha, keu pok mi pajoh, hana keu keureuteng pikeran tiep uroe. Makanya meunyoe neuingat keu bak raseuki, kan, mumbék hana brok akai. Bah minai deh urusan man. Nyang le-le ju péng peue na ipajoh. Lagée ureuëng geubloe ju tanoh, tumpok ju tanoh, bloe ju. Tem ninggai, teutap wa maté. Beugét akai tanyoe udeb. Maka jih lôn peugah bunoe, bék sampai teusilat lidah bak peugah haba diteubiet iman, naudzubillah. Maka jih tanyoe tapeugah haba sang peue meukawen dan nak peudeuk aneuk gob, meusan cit atra tanyoe ipajoh. Peurumoh ipajoh tadroe, aneuk ipajoh tadroe jih. Jih kana droe maséng-maséng. Gajôh ureuëng nyang keureuja nyoe hana seumeusti beumeukeunan keureuja keudeh na péng. Dum ureuëng nyang hana keureuja dum péng. Yakin peue hana? Lôn tanyong lé sikrek nyoe. Ayah na aneuk, aneuk umu barô 3 thon. Nyang saboh 5 thon. Bak neuteubiet u keudè meupok moto, meuninggai ayah. Keukayaan ayah 2 M. Lheueh cok ayah seumanoe peugafan seumayang tanom. Seuleusai mandum, aneuk nyang tinggai bunoe na agam mandua. Hareuta 2 M. Cok keu mak seupeurlapan. Nyang laén keu aneuk agam. Lôn neuk tanyong bak droen, aneuk agam nyang 3 thon nyan peue uroe na ija kuliah jih? Sehingga iteumé péng jih saboh M. Aneuk agam nyan peue uroe na ija u blang jih? Aneuk agam nyan peue uroe na ija u laôt jih? Aneuk agam nyan peue uroe na ija u glé jih? Aneuk agam nyan peue uroe na meukat jih? Sapeue ata ipeubuet cuma lam lingkue mak sagai na saboh M. Nyoe keuh nyoe rezeki bak Allah, nyoe keuh nyoe rezeki bak Allah. Maka bék tajak ragu nyan urusan Allah nyan. Urusan Allah, masalah rezeki urusan Allah, bék ragu-ragu, bék bimbang. Nyang membuat keraguan tanyoe nan teupeue? Ah maté ék seulamat iman peue han, nyan nyang ragu teuh. Maknanya nyang was-was nan keuh nyan. Ah maté ék seulamat iman lôn, ah maté ék seulamat iman lôn, ah maté ék seulamat iman lôn. Nyoe kon, nyoe teungoh peue kupajoh, nyoe teungoh peue kuuet. Hana payah ragu. Meunyoe Allah geuneuk bi mak, ayah, meunyoe geuneuk bi. Nyoe droen ka hana keureuja, ka susah na hari. Aléh kiban bak neujak bak mon, meusireuk gluwa mon, meusireuk pèe reubah, meusak keuieng. Imé keudeh rumoh sakét lé lakoe. Na teutangga-teutangga geujeungeuk pakon hana deuh-deuh lé kak nyoe biasa beungoh na sampoe broh. Bak tanyong-tanyong ho ka hana deuh-deuh keu lé ureuëng sang beuklam geumé rumoh sakét. Peue sakét geuh lôn pih hana kuteupeue. Beudôh teutangga-teutangga ka wot agar-agar saboh pluek. Hajat saweue ureuëng sakét. Trok keudeh rumoh sakét. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biet ka hana deuh-deuh sakét lôn. Peue sakét reubah bak mon meusak keuieng. Na lôn mé empat agar-agar neupajoh jeuet hai. Koh agar-agar culok labah. Nyoe keuneuk tanyong ilôn nyang teuéh nyan na geujak u blang? Nyang teuéh nyan na geujak u glé? Geuteupeue pajoh? Aneuk watée Allah keuneuk bi. Ka lheueh geubi agar-agar lé ureuëng nyan, ka troe ka geuwoe gobnyan. Na siat ka trok sédeh. Hajat saweue ureuëng sakét, ka mé boh apel sédeh siteungoh kilo. Geukheun ék neuboh apel jeuet, hai ka sép apel lom. Culok boh apel meudua boh labah ka seungab. Alèh nyan malam ka trok abi lom ka trok geuchik, ka geumé boh lu kukus di gobnyan lom. Ka koh boh lu na leupah nyang meutikhan. Singoh beungoh ka trok lom teutangga. Ka geumé adé kak nah beulaku geuwoe langsa. Lhée uroe lhée malam lam rumoh sakét, peue atra ayah na geupajoh. Tapi geukheun lé lakoe, geukheun lakoe kawoe bék ilée. Pakon lôn preh troh lom. Na ragu na rezeki meudan? Angkong-kong buet. Ibrahim bin Adham geunak tes kiban cara Allah geuneuk bi rezeki keu hamba, geunak tes. Geutamong dalam lauteun, lam rimba geutamong. Geutat raya uteuen, geudong teuh bak kayée. Geudong bak kayée, hana mat-mat. Geudong keubiet geudong, geuates kiban cara Allah geubi rezeki keu hamba. Teungoh geudong dang ipo teucém, ipo teucém idong com bak kayée ieu teuh nyan. Nyoe teucém nyoe peue ureuëng peue kon nyoe. Sabab hana mat-mat. Ieu lé teucém, ngieng meumeukleb mata geudong keudroe. Teucém ipo lé, ipo ingieng lé, peue ureuëng peue kon nyoe. Ragu icém. Dudoe mitreun di ateueh surban keuh. Plak idong ateueh surban. Han geukhém. Icoh-coh punyueng. Ipeukaru, keubiet han mat-mat. Di cicém peunasaran, peue ureuëng peukon nyoe. Di cicém nyan na ipuampeuen bak aki. Keu aneuk nyan. Nyoe taci peuhah babah, taculok babah. Meunyoe ureuëng pasti geumop-mop. Ibeuet teuk bibi geuh, ibeuet ngon aki cicém, ibeuet ipeuhah, plak, iculok, héh, teukhém. Oh, ureuëng agoe. Nyang kuban rupanya Allah Taala meunyoe geuneuk bi raseuki keu hamba, nyan geuulah cara lé Allah. Geuulah cara, nyang raseuki nyan teutap trok. Seubeutôi jih kan raseuki nyoe ka lheueh meutuléh nan mandum. Nyang eungkot-eungkot lam laôt ka lheueh nan-nan nyan. Bak iku nan tanyoe, bak ulée nan miong. Engkau jih dia trok keunoe gampông kan ikheun lé miong. Pawa. Entiek ju ulée keunoe. Mah ni musu meunan. Entiek ju beunuok keudroe na talong nyan. Maka jih tinggai tapajoh buet nyoe, tawiek ulée plak datiek. Memang ka lheueh meutuléh nan jih bak ulée eungkot. Kana eungkot ada tapanggang limong boh, saboh gadôh ipeuplueng lé miong. Kana lam laôt kan ka lheueh meutuléh nan jih nyan. Maka jih bék poh-poh miong, plak ipeuplueng, memang ata nan droe ka peuplueng. Beugét akai tanyoe ureuëng. Nyoe kon jipeuplueng eungkot lé miong seutôt, bubuih na pajoh seutôt miong. Ikheun miong keutangoe tangan na deh kon, terus tok gob. Akai brok. Makanya nyang peureulée peugah bék ragu lé keu rezeki, karena rezeki kana jaminan. Nyang hana jaminan keselamatan iman. Meunyoe rezeki kana jaminan. Sekaya apapun nyang tamiliki, meunyoe memang jatah tanyoe 100 juta, teutap 100. Abéh 100, meuninggai ju. Kok le ureuëng ka meuninggai, nyang kaya-kaya ka meuninggai. Kok le ka meuninggai, nyang kaya-kaya. Kenapa kon? Jatah rezeki ka abéh. Maka jih rezeki peuet macam. Tiep-tiep udeb Allah bi rezeki, han maté ilée meunyoe gohlom abéh rezeki, meunyoe ka jatah tanyoe han jatah gob, jalan usaha ta Allah bi. Nya rezeki. Han patéh sineuk meunyoe memang jatah tanyoe han jatah gob lé. Jak bak khauri. Jak bak khauri nam, ka teulat, ka poh 1 woe keureuja. Igob ka beuh iwoe nyan baru trok. Keu lé po rumoh, "Oh, ku ya Allah, teulat that goe." Teulat bacut kamoe nyoe woe keureuja, nyoe baru seuleusai. Doh lé nyoe. Boh lé, pajoh khauri lé, pajoh khauri lé, pajoh khauri lé. Bah, bék lé duek enteuk taduek lé. Na khauri pi nyoe tata nyang na pajoh ju. Boh, maklumlah nyoe ka terakhir. Göt hana peue-peue. Bak ala Perancis lé peue-peue tinggai bibit ôk sapeue teuk. Mana ada bibit ôk sapeue teuk, ka payah antri sit sabab nam geuh. Akeue nyang dong ikeue geuboh jubu, boh eungkot, boh kuah, cok keurupuk jak duek. Nyang likot geujeungeuk, geubileung eungkot. Geubileung eungkot, sa, dua, lhée, peuet, limong. Geubileung ngon, sa, dua, peuet, limong, nam, pah lông tangkot. Hana mangkot peuet mongkrek ngon nam. Tapi meunyoe nyang likot nyoe kong tauhid, hana ragu, biasa mantong. Hana ragu nyan, geudong keudroe. Nyan nyang phon cok eungkot, cok bu, boh segala macam. Nyang keulhée, nyang keulhée. Aléh peue nyang meuseupet silop. Bak mat-mat silop ka leupah gob ukeue. Nyang saboh lé. Adakala boh cut lagée sot, boh bu, boh eungkot, boh kuah, jak duek mandum boh. Trok bak nyang keulimong, geuboh bu, geuboh kuah, hana geuboh eungkot. Tinggai nyang keunam, teutap boh bu, boh kuah, cok eungkot sikrek teuk. Geuduek binéh gobnyan lom. Pakon hana neuboh eungkot, peue hana mangat ngon lôn nyoe, takot hana tinggai keu lôn. Kon, peue jeuet cit, lôn hanjeuet keunong surée gatai. Lôn keumeung tanyong, peue, nyang peudong ureuëng gatai limong-limong nyan buet soe peudong? Ha? Gobnyan ka lheueh geudong meunoe limong ilée, meuseupet silop. Limong ilée geudong, lheueh peue meuseupet silop, bak mat-mat silop ka leupah gob, rot nyang limong-limong. Nyan geuulah cara lé Allah sehingga beukeunong ureuëng gatai limong-limong. Sabab pakon, memang keu geuneuk peujatah geutanyoe lé Allah. Makanya bék ragu-ragu sagai keu rezeki, bék paké-paké. Mandum ka lheueh geuteuntukan lé Allah nyan, ka lheueh geucatat mandum nyan. Ha meuleset. Ya, makanya Nabi Ibrahim, Nabi Yakub, "Ya bunayya ma ta'buduna min ba'di." Hai aneuk lôn, peue kaseumah meunyoe hana lé lôn. Geutanyoe nyang takeubah keu aneuk puta, "Hai aneuk, meunyoe hana lé lôn, peue kapajoh?" Makanya bék keubah lé meunan. Aset desa, dayah. Aset keluarga, aneuk nyang saleh. Aset desa, dayah. Aset keluarga, aneuk nyang saleh. Inoe na dayah gampông nyoe, mak? Hana. Na, na, na. Peue hana dayah? Dayah dum ma ureueng hana geujak. Bukai lé. Ho ka lôn peugah bunoe. Aminah nyang kandong Nabi, nyang peulahé Nabi. Na ureueng nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Jangan. Karena mak Nabi, ayah Nabi udeb dalam masa ahlul fatrah, masa kekosongan Rasul. Meunyoe na tutoe-tutoe, sabab lôn peugah nyoe na lôn deungoe bak api. Bak lôn lôb api, lôn kalon, Allahu Akbar. Langsong kontan dikheun. Cuma memahami saboh hadis, "Inna abi wa abaka finnar," bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka, kata Nabi. Padahai maksud bapak inan kon ayah, paman. Karena ditulak lé ayat, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah tidak mengazabkan hamba-hambanya sebelum mengutuskan rasul. Dan pun ulama juga geukuatkan dalam kitab-kitab ulama, antara lain dalam kitab Furu' Masail juga na geukisahkan tentang mak Nabi. Maka jih bék peugah-peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, bék. Karena mak Nabi, ayah Nabi keturunan suci, suci beliau. Ha, neu lé mak. Watée Nabi keuneuk wafeuet, Nabi neuék di ateueh mimbar deungon para sahabat-sahabat mandum. Neukheun lé Nabi, "Wahai sahabat-sahabat lôn, dan wahai jamaah-jamaah mandum, meunyoe gata-gata nyoe na berurusan deungon lôn, na berurusan deungon lôn, nyang na jeuet tuntut uroe kiamat, maka uroe kiamat singoh bék lé tuntut lôn, tuntut di donya ju langsong. Nyang na berurusan deungon lôn, cok kisah bak lôn uroe nyoe." Mandum sahabat teutundok meusidroe hana soe jaweueb. Saidina Abu Bakar teuduek, Saidina Umar teuduek, Saidina Utsman teuduek, Saidina Ali teuduek, dan Saidina mandum, Saidina Bilal teuduek, Saidina Hasan dan Husain teuduek, bandum tidak ada cakap watée Nabi geulakée kisah sidroe. Dalam diam-diam para sahabat geubeudôh sidroe bernama Ukasyah. Geubeudôh Ukasyah, "Ya Rasulullah, meunyoe droeneuh lakée tuntut kisah uroe nyoe, lôn akan lôn tuntut kisah bak droeneuh, ya Rasulullah." Geubeudôh Saidina Abu Bakar, "Wahai Ukasyah, wahai Ukasyah, bék kisah Rasulullah, kisah lôn mantong. Poh lôn mantong, bék poh Rasulullah." Droen Abu Bakar duek, kon ngon droen meurusan, meurusan lôn ngon Nabi. Geubeudôh Saidina Umar, "Ya Ukasyah, poh lôn mantong. Bék poh Rasulullah." "Ya Umar, duek, kon ngon droeneuh." Geubeudôh Saidina Utsman, "Ya Ukasyah, bék takisah Rasulullah, takisah lôn mantong." "Ya Utsman, kon ngon droen berurusan, tapi berurusan lôn deungon Rasulullah." Geubeudôh Saidina Ali, mandum geulakée tuboh badan han geutem Ukasyah. Geubeudôh Hasan ngon Husain, "Wahai Ukasyah, bék neupoh kakek lôn, neupoh lôn mantong mandua, neupoh kamoe bandua, bék neupoh kakek lôn. Neuk, kon ngon kah beurusan, tapi deungon Rasulullah." Iem mandum. Meusidroe hana pat peugah haba. Bilal bin Rabah pun geulakée tuboh badan gobnyan geuyue poh han geutem. Geukheun lé Ukasyah, "Ya Rasulullah, droen tuntut kisah, lôn akan tuntut kisah uroe nyoe." "Ya Ukasyah, jak keunoe, tuntut kisah bak lôn." Mandum sahabat neuklik kareuna Ukasyah pingin poh Nabi. Dudoe geukheun lé Ukasyah, "Ya Rasulullah, droen watée neuatô barisan prang, neuatô barisan prang, keunong tuboh lôn deungon tungkat, maka uroe nyoe lôn tuntut droen juga deungon tungkat." Kheun Nabi, "Ya Bilal, tulông plueng rumoh cok tungkat. Tulông plueng rumoh cok tungkat." Geuplueng Saidina Bilal bin Rabah, "Assalamualaikum ya Fatimah." "Waalaikumsalam." Pakon Bilal neuplueng teukopoh-kopoh meunoe pakon?" Ukasyah di masjid, pingin kisas Rasulullah, geukisas pakai tungkat. "Ya Bilal, peugah bak Ukasyah yue poh putri Rasulullah mantong, bék poh Rasulullah." Kheun Saidina Bilal, "Hai Fatimah, kamoe di masjid mandum lakée tukak badan, han geutem Ukasyah teutap Nabi." Geuklik Saidina Fatimah Zahra. Neudoe neucok tungkat neujok, "Ya Bilal, nyoe pat tungkat, serahkan kepada Nabi Muhammad." Geucok tungkat lé Bilal bin Rabah, geupeumé u masjid. Trok u masjid, "Ya Rasulullah, nyoe pat tungkat." Mandum klik. Geucok tungkat lé Nabi, "Ya Ukasyah, nyoe pat tungkat. Kisas lôn." Kheun Ukasyah, "Ya Rasulullah, watée lôn dalam barisan prang neucukéh lôn, neuseuntuh lôn deungon tungkat, lôn hana bajée, droen pun pinah bajée." Uma sahabat mandum gram that-that bajée Nabi yue pinah. Dudoe Nabi neupinah bajée. Dampaklah tuboh Nabi nyang mulia, cukup lagak tuboh Rasulullah geupinah bajée. Ban geupinah bajée ban deuh tuboh Rasulullah, Saidina Ukasyah geucok tungkat geupeuduek bacut-bacut, geuuem Nabi Muhammad, geupeuluk Nabi, geucom tuboh Nabi. Sehingga geukheun lé sahabat nyang laén, "Ya Ukasyah, pakon meunoe akai droeneuh? Pakon meunoe akai droeneuh? Bunoe yo gok-gok mandum nak peugah neuk poh Nabi. Tuan tahu-tahu ka neuk com Nabi droeneuh." Geukheun lé Ukasyah, "Meunyoe kon lagée nyoe lôn peugét cara, han meurumpok teuseuntuh kulét lôn deungon kulét Rasulullah. Sibarang kasoe teuseuntuh kulitnya deungon kulét Rasulullah, han dipajoh lé apui nuraka. Soe nyang teuseuntuh kulét deungon kulét Rasulullah, han dipajoh lé apui nuraka." Dudoe neumat lé Nabi, "Wahai sahabat, kalau pingin kalon penghuni syurga, lihatlah Ukasyah." Nyan Ukasyah. Nyang jeuet keu inti nan peue teuma mak ayah. Ukasyah cuma teupéh kulét ngon kulét han dipajoh lé apui nuraka. Aminah, Nabi dalam kandungan Aminah 9 bulan. Nabi dalam kandungan 9 bulan. Kok tega tapeugah asoe nuraka, ho tamé adab akhlak deungon Rasulullah. Ukasyah cuma teuseuntuh kulét ngon kulét han ipajoh lé apui nuraka, jak u likot lé Abdullah. Dudoe geugisa lom geukheun lé Nabi, "Ka lheueh tabuang darah lôn?" "Ka lheueh, ya Rasulullah." "Bak teumpat hana ureuëng kalon?" "Iya, hana ureuëng kalon." "Pat teuh?" "Lam pruet lôn." "Keupeue tajieb darah lôn?" "Ya Rasulullah, darah droen meujampu deungon darah lôn, uroe kiamat tuboh lôn han diseuntuh lé apui nuraka." Sidumnan sahabat-sahabat nyang geualami, sidumnan mak Nabi geualami, tapi mantong tutoe umat Muhammad peugah mak Nabi lam nuraka, na'uzubillah. Maka Aminah nyang kandong Nabi, Aminah nyang peulahé Nabi. Watée lahé Nabi tujoh boh mukjizat geubri lé Allah. Watée lahé Nabi tujoh boh mukjizat geubri lé Allah. Nyang peurtama, Aminah meungandong hana rasa sakét. Sakét bacut tan hana sakét. Pruet Aminah pun hana meuri. Dan Aminah hana hawa sapeue. Aminah tanyoe u groh hawa. Hawa u groh pih poh 3 malam. Di linto pih pada bak barô phon, aneuk pih aneuk phon lam kandongan. Ipeugah lé peurumoh lôn hawa ku u groh. Nyan hana neumita deungon lahé nyak meurija-rija babah. Malako kayôi. Poh 3 malam jak ék u. Man poh 3 u kon glue keunong mon. Bibi ék. Bulée dada lakoe 15 neuk, peuet neuk tinggai. Bibi ék. Poh 3 ék, poh 4 keulontok combak. Nyan ban. Lôn keumeung tanyong bak ureueng, peue beutôi nyang peue ilée droeneuh nyan, peue yo gob. Kahom teungku, hana tu'oh sagai abah ku. Makanya Aminah hana hawa sapeue. Nyang na Abdullah, Abdullah, ayah Nabi. Watée Aminah geukandong keu Nabi, geubeudôh Abdullah gak mita boh kurma. Kurma Madinah. Gak mita boh kurma. Jadi watée gak mita boh kurma, rupanya hana geuwoe lé, sakét. Sakét. Dudoe geutuléh lah lam bak keureutah. Geutuléh bak keureutah, "Wahai Aminah, Lôn hana hanjeuet lôn woe lé. Sinyak dalam kandongan tarawat tajaga beugét. Lôn dalam keuadaan sakét. Geucok keureutah geupeuduek lam aneuk kurma. Aminah nunggu-nunggu Abdullah pulang. Watée trok kiriman boh kurma ngon keureutah. Hana geuwoe lé. Lheueh nyan rupanya ka wafeuet ayah Nabi. Nabi Muhammad berarti lam kandongan kon, "Mak, ayah ho? Mak, ayah ho?" Karena geutanyong-tanyong sabe, geucok teuk, "Neuk, jak, jak beurangkat." Udah geumé teuk, geumé keudeh bak kubu Nabi, bak kubu ayah. Trok bak kubu ayah Nabi geukheun, "Mak, ayah ho?" "Neuk, nyoe pat ayah. Nyoe pat ayah." Kuburan geupeutunyok. Nabi geuklik geukeulileng kubu ayah, geuklik lé Nabi. "Ayah, ayah, ayah," mantong ubit Nabi. Dudoe na peundeta Isa bak Aminah, "Ya Aminah, aneuk gata nyan na keuleubihan. Puwoe. Puwoe ju, puwoe ju. Iculik eunteuk, icok eunteuk. Na keuleubihan. Puwoe." Nah, dudoe neucok lah watée neumat bak jaroe, "Neuk jak woe." "Mak, ayah, mak, ayah, neuk jak woe, jak woe." Geumat bak jaroe geupuwoe. Trok dalam peurjalanan nanggroe Abwa, sakét lah mak Nabi, wafeuet lah mak nanggroe Abwa. Dudoe neucok lé budak, neupuwoe Nabi Muhammad, neucok neuteurimong lé Abdul Muttalib. Nyan dimnan mak Nabi sayang keu Nabi, mantong tapeugah mak Nabi lam nuraka. Aku takot geulanteue ka ucong u, teurumoh tanyoe tamong teuk. Nah. Alheuh nyan Aminah mengandung hana rasa sakit. Bacut sekecil apapun tidak rasa sakit Aminah, tidak ada. Aman, aman. 9 bulan. Dan hana hawa sapeue. Aman keudeh. Man peujeuet mak tanyoe rasa sakét, Teungku? Karena lam kandongan Aminah, Nabi Muhammad, Rasul panghulée alam. Lam kandongan mak tanyoe, dua boh lam. Lam göt, lam hana. Nyang ka jeuet sakét mak. Nyang ka jeuet aneuk-aneuk. Peue aneuk-aneuk nyoe cuma dum aneuk. Dudoe jeuet keu mak kan? Kamoe dudoe jeuet keu ayah, awai jeuet keu aneuk. Bèk lé, na pernah neuduek lam kandongan mak? Nah, alhamdulillah. Peue neupajoh lam kandongan? Pane martabak. Peue neupajoh? Darah kuto, darah kuto mak. Ngon peue tapajoh? Ngon taloe pusat. Tanyoe lam kandongan mak tapajoh makanan ngon taloe pusat. Kon ngon babah. Babah geutôb lam kandongan. Pakon geutôb? Karena babah nyoe nyang ucap, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula." Kan ka geutôb babah bèk keunong hareuem. Peujeuet teuka lahé u donya hareuem ilèe taseupôt. Lam kandongan kan ka geutôb babah, hanjeuet keunong hareuem, geutôb. Maka lam kandongan tanyoe tutôb babah pajoh makanan ngon taloe pusat, hisap, hisap, hisap. Teuh lahé keunoe donya, geupeuhah babah, geukoh taloe pusat. Karena ka meurumpok makanan haleue. Toh makanan haleue? Air susu ibu. Nyang keunan jasa mak rayeuk that hai tabayeue, geutem koh taloe pusat. Nyoe hana geukoh taloe pusat, sampai nyoe hak ka jeuet keu taloe keuieng. Nyang meunyoe tacok bajèe, teutap payah peugah keuntong saboh, ngon boh-boh taloe pusat. Tapi nyan ban jasa mak. Makanya aneuk-aneuk teuh ingat keu mak, ingat cara meungandong mak kiban. 9 buleuen taduek lam kandongan geuh nyan, tatrom-trom pruet geuh nyan, taglung-glung pruet geuh nyan. Teuh lahé keunoe donya, geujaga, geurawat, geusotoh, geupeusuleueng bu, geuseumanoe. Watèe rayeuk, watèe lahé ureueng, watèe rayeuk ka lagèe. Geujak taingat keu bui, bui. Watèe lahé bak mai bui, sampai tuha mantong bui hana balek inan jih. Jadi watèe lahé ureueng, watèe rayeuk lagèe bui. Keukeumai hana yum lé. Padahai 9 buleuen taduek lam kandongan mak. Kiban susah geulisah mak. Geuéh han teungeut, geubleut han jaga. Dah kiban geubleut han jaga-jaga. Leumpatan susah poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Buleuen keudua gohlom meuteuntée, buleuen nyang keulhée ka leumah nyata, buleuen nyang keupeuet le ureuëng tanyong, buleuen keulimong ka le peuhawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 bayi keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududa gata, ngon saboh jamok poma meupét-pét, ngon saboh pijét poma meujaga. Óh su'um asoe gata ka sakét, ubat neupeujieb deungon ie mata. Sayang keu mak, 9 buleuen. Watée lahé geurawat, geujaga, geusotoh. Nyoe leubeh-leubeh tanyoe nyang ka lheueh kawen, bék sampai tuwoe keu mak bak peutimang peurumoh. Tasayang keu peurumoh daripada mak, keu peurumoh tapeugöt rumoh, tabloe moto, tabloe Honda, tabloe méuh, segala macam, tapeuseunang peurumoh. Cuma keuseunangan peurumoh tanyoe tu jak-jak bak warong sagai, jak-jak bak teumpat-teumpat mewah-mewah sagai, duek singklik-singklik aki, peuduek tah-tah di meja, pajoh mi, pajoh eungkôt, pajoh nyoe, pajoh jih. Mak di rumoh eungkôt masin pajoh boh. Bak jaroe peurumoh méuh, han sép 5 manyam, 10 manyam, taloe takue, subang, segala macam. Bak jaroe mak karét ka saka. Tatu'oh tan jeuet keu agam. Tanyoe keubeurhasilan tanyoe ureuëng agam kan karena mak teuh. Watée tanyoe mantong muda-muda, nyang intat sikula kan mak teuh, nyang intat sikula kan yah teuh. Berhasil tanyoe geupeubloe blang mak, berhasil tanyoe geupeubloe keubeue mak, berhasil tanyoe geupeubloe leumo mak. Geuhareukat geubanténg tuleueng lam blang, geucok tupah jak u blang, peue na geupajoh keudroe geuh. Guru skripsi tanyoe jameun, geubloe laptop keu tanyoe jameun, geubloe pena, geubloe nyoe, geubloe jih, bajée, tuka sipatu segala macam. Nyoe gaji ka meujuta-juta, tan teuingat keu mak. Nyoe na tawoe uroe raya, nyoe na tabloe adée ka nah saboh. Nyoe trok ngon keunoe rumoh, hana meupeue-peue kueh peusan online lom. Nyoe trok mak rumoh hana peureumeun. Nyoe trok ngon nyang beupangkat jabatan, oh, kipah angén, AC, ambal. Nyoe trok mak tika gét ôk rumbong miôh-miôh. Aneuk-aneuk teupah teupeung kureueng malo, gét tamadeueng ma hai pakoe. Ci peumulia ma, ci peumulia ayah. Meunyoe peureulée udeb lagée raja-raja, perlakukan mak dan ayah seperti raja, udeb lagée raja-raja. Meunyoe hana adak beukaya neuthat, neuteutap Zam-Zam, keulhée kalon Al-Qur'an, keupeuet kalon wajah mak, keulimong kalon wajah ulama. Nyan ibadat mata. Limong boh. Ya, meunyoe Ka'bah, insya Allah ramé ka ureuëng kalon, ha? Bak kalender. Teulon tamong rumoh bebe raya. Ayah neubeurangkat keudeh umrah, ayah. Bék lé neurilik-rilik rumoh nyan, neupiôh keudeh ju. Nyoe saboh teumeh ongkoh rilik 3 juta, 10 boh teumeh ka 30 juta ka leupah umrah. Meunan cit mak-mak, rindu Makkah, teuntanyong na rindu Makkah. Oh, oh, oh. Nyang rindu ya, no, oh. Na galak na jak Makkah mi, oh, brak engku. Ada u gua ewa brak galak engku. Takheun teuk, "Umi, meuh na peubloe ni." Meleng oh. Nyan meuh neukeubah aju, neukeubah aju ni. Nyoe teukeudi tam lakée panyang amu, teukeudi singoh beungoh meuninggai ni. Tem ninggai teu éh droeneuh ka kreueh mandum kan, ka ceukang nè. Ibeudôh keuluwarga isuet euncien, isuet meuh, mandum ipinah. Imé keudeh bak toko meuh, ipeubloe meurumpok péng 150 juta. Ibagi ju keuluwarga, meurumpok keuluwarga 32 juta sapo. Langsong jitemui travel pasonan. Beurangkat u Meukah. Nyang tawaf keuluwarga dong ka lam kubu, ngik-ngik. Duek lam kubu nyan péng lôn. Itu até udeb keubah, jak tu umrah gob. Mendeh ka teumé jak u Meukah. Nyoe jak u Meukah teuka gét tuha. Ka gét tuha baru beurangkat u Meukah. Até ék peusawat, awai ék tungkat ngon ék ureuëng. Kheun bak pramugari, "Kacok ku." Hai cok ka meucungok keunan. Ali peuduek ngon ka pasang sabuk hana tu'oh. Ka geuduek siat na ranup. Pane ranup lam sawat. Allahu Akbar. Baik lé, na rindu neujak Makkah mah? Rindu, insya Allah. Mudah-mudahan Allah Maha Kaya. Enteuk nyoe malam nyoe kan meurumpok sekdes deungon beungoh sipat tanoh nyang peubloe geudeh, bah. Aduh, keubah-keubah. Donya karab kiamat. Na lôn baca lé lam kitab peue lôn baca, tuwoe kitab. Saboh saat Ka'bah geucabot. Alheuh geucabot Ka'bah mantong umat manusia pingin jak keudéh Meukah, tapi Ka'bah hana lé, tinggai pondasi teuk. Nyang itam nyan hana lé ka gadôh. Tapi lheueh gadôh Ka'bah nyan ureuëng mantong pingin jak u Meukah, tapi hana lé Ka'bah, ka gadôh. Alheuh Quran, malam nyoe teukalon Quran mantong meutuléh. Teungoh beungoh teubeudôh hana lé, tinggai ôn teuk tinggai. Huruf-huruf hana lé ka gadôh, ka geucabot. Maka jih seumantong bangunan Ka'bah bak bumoe, beurangkatlah seumantong na. Maka enteuk nyan bab umrah enteuk, bab manasik-manasik umrah enteuk taceritakan nyang banyak. Cuma lôn peugah ibadat mata kalon Ka'bah, keudua kalon iman Zam-Zam, nyang keulhèe kalon Al-Quran walaupun hana beuet kalon-kalon mantong dum pahala. Cok lé Quran mak lé meunoe. Lop lé. Ikei lakoe beuet tan, lop-lop. Eu-eu mantong kok le pahala. Tabah jeuet geubeuet eu-eu mantong. Kok le pahala. Nyan. Tapi meunyoe ureuëng memang han jeuet beuet, neupaksa beuet, nyan dobel pahala. Peurtama pahala hék, keudua pahala mula ulang. Memang cah han jeuet nyoe, tapi hawa neubeuet, neubeuet teuk. Soh, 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 soh. Cah han jeuet nyoe. Nyan mula ulang sa 15 goe kah? Nyan pahala mula ulang saboh. Keudua pahala hék. Kok hék keuneuk baca, reuôh lam punyueng ka teubiet. Soh, soh, soh. Man dari Maghrib ka insya kan mantong sa-sa. Na cucoe woe beuet, sa, sa. Isambong ju jih, sadaqallahul azim. Itôb lé jih. Ka ingin ka sa, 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 sa ka bunoe ka. Watèe beuet hana jak beuet, watèe ka tuha peureulèe teuk beuet. Beuet. Bulong beuet malam puasa cit le bari sampéng dum. Meutuléh lu'lu'ul maknun, lu'lu'u maknun nya. Meutuléh lu'lu'il maknun, lu'lu'u maknun nya. Meutuléh wa mamati yakhtalifun, wa mamati yakhtalifun nya. Peue jeuet meunan ureuëng beuet. Seumantong na ureuëng seumeubeuet neujak beuet. Watèe hana lé teuk barô teuingat. Nyoe teumantong na hana beuet. Balèe dum lam gampông hana beuet-beuet, sibok ngon keureuja. Keureuja meusiat hanjeuet tinggai, meusiuroe hanjeuet tinggai. Neu trok lam kubu teuk. Man rabbuka, toh Tuhan keuh, teugleng nafah. Hana ka tanyong na wa ma matematika. Hana, hana. Wa ma fisika tuka. Hana, hana. Geutanyong nyan lapan boh singoh neucot ban tu langét tu. Maka jih hati-hati nyan. Ilôn kon piyo-piyo peugah mantong. Mambek singoh meunyeusai. Eh? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hana geupeujeuet jin dan manusia hanyalah untuk geuyue seumbah droe lé Allah. Kiban taseumah hana turi. Nya, mana boh kai lé. Nyang keupeuet kalon wajah, nyang keulimong kalon wajah ureuëng syik, nya nyang le pahala. Geujeuet nyang mantong-mantong mak, nyang mantong ayah, woe jak kalon-kalon. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jingok teuma. Peue na kapuwoe? Hana sapeue pih. Maho cit kajak, kuat uroe nyoe. Makanya sebaik-baik aneuk icok mak ipuwoe u rumoh. Nya lagak aneuk. Tapi na kan saboh kisah aneuk agam mandua. Jadi nyang sidroe aneuk agam nyang tuha hana meukawen. Sayang that keu mak. Cukup sayang keu mak sampai hana meukawen. Diroh dan mak roh. Mak ka tuha, kubra ka tuha. Watée ka tuha that, ijihira di seumanoe, dibi bu, dibi makanan, dijaga teumpat éh, hana jak taho, nyang biet-biet jihira mak. Aneuk agam saboh teuk meukawen. Meuiduek deungon po laén. Ipeugöt rumoh-rumoh, kana peurumoh kali peugöt rumoh. Iwoe teuk. Iwoe rumoh mak. Ikheun bak abang, "Lôn rumoh kana, peurumoh kana. Mak, lôn puwoe bak lôn." Kheun lé abang, "Bék. Bék. Mak tinggai sajan lôn." Kheun lé adék, "Bék. Mak puwoe bak lôn. Lôn kok trép keunoe droe mak. Neubi mak bak lôn." "Bék, meupaké dua hai." Ka meupaké. Nyan, meupaké. Jimeubiet-biet meupaké. Ya abang han bi mak, di adék peureulée puwoe mak bak jih. "Mak puwoe moh lôn, lôn kana rumoh, lôn kana peurumoh. Bak idéh mak sajan lôn teuk. Ilôn kok trép keunoe droe mak, ilôn keu mak aku cit. Ilôn mangat ngon nirô mak, pintoe syeuruga teuhah keu droeneuh. Ilôn hana kuidroe mak. Neubi mak bak lôn, bék, mak bak tinggai bak lôn meudawa-dawa." Ka abéh sambot meujak bak hakim. Trok bak hakim, peutupat bak kantô hakim, bak mahkamah. Kheun lé hakim, "Nyoe peue ka nyoe? Abang han ibi mak ngon lôn." Kheun lé abang, "Iji peue jak cok mak, kok trép ka sajan lôn. Iji na peurumoh, bak idroe peurumoh di mak kujaga ilôn." Kheun hakim, "Peue tra kah dua keunoe hantom trok ureuëng keunoe? Nyang na trok keunoe, nyang na cit adoe ngon aduen jak peuteupat masalah harta, hantom ku-eu meutupat masalah mak nyoe. Pane awak kah dua ka aneh that nyoe. Seuréng trok keunoe bak kantô hakim, nyang le cit adoe ngon aduen jak peuteupat bah warisan ma ngon yah nyang paké. Ikah bah masalah hireuen mak ka paké keunoe, meutu'oh tampat taneuk lak huköm nyoe." Hireuen geuh hakim pat rata huköm nyoe. Hana uroe lôn bab nyoe nyoe. Oh, meunyoe hakim, eu lé kiban nyoe. Geukheun hakim. Meunoe mantong, ci cok mak mé keunoe. Mak ka tuha. Iwoe dua-dua iboh lé ija, iboh lam trieng meujulam teuweuek bak kantô. Lagée ureuëng cok ureuëng sakét lam gunong, ngon geumeunan iboh, imé dua-dua ilom. Mé mak keudeh bak kantô hakim, ipeuéh teuk. Bak mak. Hakim hana geutanyong lé bak aneuëk, bak mak nyan. Umi, nyoe aneuëk droen bandua dimeupaké, dimeurupah meuntuk hireuen droeneuh. Lôn tanyong bak droen. Nyoe aneuëk droen nyang phon nyoe, droen peutinggai bak jih, peutinggai bak ayah adék. Geuseuôt lé mak. Peue geuseuôt lé mak? Nyoe soe geutanyong lé hakim, nyoe soe nyoe? Aneuëk phon. Dan nyoe soe? Aneuëk lôn. Nyoe soe? Aneuëk lôn. Aini mataku. Nyoe aini mataku. Nyoe aini mataku. Abang, aini mataku. Tinggai bak abang, peutinggai bak adék. Aini mataku. Nyan ban aneuëk, han geupiléh. Di hakim, "Iron tamé iron keunoe meunyo tatuho tiek huköm. Oh, troh ron keunoe pih tuho piléh droeneuh. Peutinggai bak abang, peutinggai bak adék." Aini mataku. Aneuëk lôn, aneuëk lôn. Ka keuh hakim hai tuoh lé peugét, ithoklah keuputusan hakim, mak jok bak adék. Kareuna mak ka tuha, adék mantong muda, abang nyoe ka tuha, takheun hai hireuen lé. Takheun teuk bak bot mak umon, rubah teuk meusigoe ngon mak meuninggai teuk. Ka keuh hana pat peugah haba abang, diwoe diklik, musôk-musôk iklik. Kana pakon? Keuhilangan untuk hireuen mak, nyan aneuëk agam. Nyoe kon. Nyang kheun lom, mak ka puwoe moh kah mantong. Moh kah mangat di geuduek mak bék moh lôn. Nyan model aneuëk. Igoe meurupa-rupa mak puwoe rumoh pakon. Meunyoe rumoh na geuduek ureuëng syiek di dalam, rumoh nyan mendapat keberkahan. Kareuna na ureuëng nyang beuet jaroe u langét tieb uroe, "Tuhan, ya Allah, mudahkanlah urusan aneuëk ulôn." Kareuna na mak dalam rumoh nyan, maka rahmat Allah teucurahkan lam rumoh nyang na mak. Maka uroe meuninggai mak na suara dari langét, "Dulu kau mudah mendapatkan keampunan, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapatkan apa yang kau cita-citakan, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah apa yang kau inginkan, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Semuanya kau carilah dengan susah payah." Meunyoe mantong mak dalam rumoh, mandum mudah tadapatkan geubi lé Allah, kareuna mantong na ureuëng nyang beuet jaroe u langét. Maka beulomba-lombalah cok mak puwoe u rumoh, bék lomba-lomba cok mak mé bak panti asuhan. Pakon meunan aneuk? Makanya mak kandong tanyoe 9 bulan hana mengenal lelah. Lahé tanyoe u donya, geupeususu, dan geurawat, geujaga sampai tanyoe ka berhasil. Uroe nyoe peumulia mak beuleubeh daripada tapeumulia istri. Ron mak bék weueh-weueh até bah. Nah, peue-peue nyang na ipuwoe lakoe cok tagun laju, pajoh laju. Nah, tapi seulagak-lagak peurumoh, dicukéh lakoe nyak teuingat keu ma. Seulagak-lagak lakoe, bilah rezeki keu peurumoh, keu mak-mak peurumoh nyan seulagak-lagak. Bukai lé. Aminah mengandung hana rasa sakit, nyan mukjizat pertama. Kedua, watée lahé Nabi hana meuligan wiladah, hana meudarah lahé Nabi. Kering tu. Teulahé tanyoe, lember biar geupeuleueh. Meudarah tanyoe, Nabi tidak. Ketiga, teulahé Nabi tersungkur sujud, meusujud. Geutangah Nabi u langét, meucahaya langét. Lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi lahé geutanyoe umat. Teungku, Nabi hana geuklik teulahé. Tidak. Pakon? Kareuna hana ijak Iblih. Teulahé tanyoe taklik, pakon? Icop-cop lé Iblih. Soe nan Iblih nyang peukaru bayi? Ummu Sibyan. Ummu Sibyan, jih nyang peukaru. Asai ka lahé bayi, cop nyan. Cop nyan. Lé ipruh. Makanya watée lahé bayi yue azan. Azan, azan rab punyueng uneuen, iqamah rab punyueng wie. Lahé agam pih rab uneuen, lahé inong pih rab uneuen, lahé bencong rab uneuen cit. Qamah rab wie. Engku, nyoe masalah jih, teulahé bayi lam kama hana ureuëng agam ka geuplueng. Na linto ka iplueng, yo keunong azan. Man soe azan? Azan lé mak aju sah. Mak azan aju. Jeuet azan ureuëng inong bak lahé bayi, meunyoe hana ureuëng agam, jeuet. Tapi khusos bak bayi, bék na bubuek meulasah deuek. Bék singoh tan ureuëng azan meulasah ka na pudek miet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keu Teungku Imum nyan peue ka nyan. Beuklam jeulaih geupeugah Teungku ureuëng inong jeuet azan. Jeuet azan ureuëng inong khusos bak lahé bayi, meunyoe hana ureuëng agam azan. Lheueh na azan ka iwoe meulintée. Empat siak ka lahé. Ka lheueh ku azan ilong sigoe, azan lom aju, beuleu-leu azan leubeh göt. Baca ayat-ayat pendek, nyak yo Iblih. Iblih nyang peukaru sinyak Ummu Sibyan, mak tuan carông na gak-gak beuet trok bak na Iblih gapai. Ibeudôh linto icok teuk bayi peuduek lam leumong. Hai, peuduek leumong. Sabab geuyue baca ayat pendek. Ibaca teuk ayat pendek, ayat pendek, ayat pendek. Nyan cok linto balek-balek peuéh jih binéh mak saboh teuk. Linto han sép buleuen lahé nyan. Ayat pendek hana ituri. Buet meukawen hana payah, sép péng nikah keu peuratah ngon keu kaso. Nyang payah bak tamadôh. Nah, maka jih adik-adik nyang gadih-gadih mita linto nyang meuho arah kiblat, ah? Hana meucéh nyang kaya. Hana meucéh nyang na moto, hana meucéh. Moto malam nyoe peureulée malam nyoe na. Han ék tabloe tamutang, han ék tabayeue tajok pulang. Urusan ma moto gob. Tapi meunyoe na meurumpok linto nyang meuho arah kiblat, seunang, mak tuan pih seunang, ayah tuan pih seunang. Mak-mak lagée nyan mita linto nyang meuho arah kiblat. Halah hai Teungku, han ék ku droe, taiwoe meulintée mija krong. Leubeh mangat na hana hék seumeurah. Nyoe luweue li na peue neuseupot bak meunjing. Jakrong pane na hék nong blang-blong blang-blong atau ho neuculok lam lôn adé ju aman. Meunan mita. Enteuk barô meurasa droeneuh, ci neueu meunyoe meulintée na Teungku, barô teuingat neuh malam taraweh. Allahu Akbar. Nyan ureueng inong kan geuteukeubit tabeng geusalop, "Soe imum?" Teungku imum salop ju tabeng, beuputôh tabeng-tabeng gob. Halah Teungku imum ka eu soe dek imum lagak taksu. Na ureueng sampéng lé soe laén ka meulintée tanyoe. Meugeunyi ujong haba geuh. Nyang ka meulintée tanyoe, nyang dek imum. Peue lagèe meulintèe tanyoe, jak beuet hana woe-woe. Meulintèe tanyoe ka ibeuet, beuet hana kitab. Hana woe-woe, ka ithok paleng 16 thon. Nyang kudeungoe pih karab pinah, karab pinah keu Nusa Kembangan. Meuka jih neumita meulintèe, iron mak tuan pih teutrok calon linto bèk neungok meurangkaho. Neu-eu lé keu aneuk neuh bèk sampai hu aneuk neuh ho laén. Mita nyang meuho arah kiblat. Insya Allah empat babak dayah dum man, dayah Ulèe Titi, dayah Lateuk, kok jai. Ya, meunyoe peureulèe puwoe linto rumoh hana trép, peulom aneuk neuh tari-tari, jak jok ju beuet. Sigoe minggu, sigoe Jumat jak beuet ka ipuwoe meulintèe rumoh. Beureutéh tari, bai ék beuet teungku pane, sigoe teuh kitab, nam goe teuh jih. Plak geucungok, ma breuh, breuh. Ada pakai cadar pideuh, deuh nyoe. Cit meuri ju. Makanya meunyoe mantong muda, ada pakai cadar tetap meuri ju. Nah, teungku pane na, dari pane nyoe? Dari Bakôi, Teungku. Oh. Hana jak sikula lé, hana lé, Teungku. Peue hana jak sikula lé, hana galak lôn galak jak beuet, Teungku. Oh, cit lagèe nyan nyoe. Budak jak beuet nyan, gèt that nyan. Nang keu lôn hana galak cit jak kuliah, galak jak beuet lôn. Oh, alhamdulillah gèt. Meuseu galak jak beuet padum thon. Hom Teungku, ka hana jeuet keu Teungku inong, beujeuet keu inong Teungku. Uf. Lam até Teungku dum kaikap, kaikap. Tan teuingat geusateuk Teungku nyang putôh beuneung. Nyang pane lom ureueng beureutéh tari. Nyan singoh até sakét ulèe keu Teungku, ikheun lé ngon gurèe-gurèe laén, kiban jeuet tatuka, bèk mayang bak ulèe até. Kon tatuka ék balèe nyan teuka bèk, bèk, bèk. Man sakét, bèk ôk sakét, ha, buah. Padahai tabaca kitab, idong roh di kitab di tangah. Hah, lôn hana nyoe, nyoe. Tapi ka ikheun, Teungku niat keudeh Teungku, bèk entum beuet ilèe. Ha, miasa, nangis-nangis miasa. Sabab meunyoe ék Teungku laén saingan rayeuk. Kiban meunyoe ék Teungku laén nyang pi beureutoh kantong. Man bai ék gurèe laén teuk, pane na ka beuralih aju, maka hana leupah gob. Teutap nyan. Singoh neubeudôh droe nak saweue sinyak uroe-uroe Jumat. Dari pane Umi? Dari Bakôi, Teungku. Oh, ya kalon sinyak. Nyoe, glah padum? Glah sa, Teungku. Oh, ya. Sonan fulan. Oh, balèe lôn, Teungku, Umi, nyang balèe lôn. Oh, gak, alhamdulillah. Teungku jaga-jaga, lam plôk, lam plôk. Mak Teungku nyan lôn jaga. Teungku kalon-kalon sinyak lôn. Gèt Umi, insya Allah, insya Allah. Peue meutakalon Umi, meurumoh pih jeuet tajak. Hana trép ka gak lakèe. Gak beuet uroe buleuen. Teungku nyan na geubeuet 17 thon. Soe nyang han seunang? Puwoe lah meulintèe u rumoh. Aneuk droe barô buleuen jak beuet. Hai iyah nyan tudum bagi lom. Itu nyang bèk han peutrép lé keu cai gob. Kadang ie bagi padum, bagi peuet. Tata, ie kupi, ie teh, ie tubèe, ie u. Allahu Akbar. Makanya nyang lôn peureulèe peugah bak mak, meunyoe na aneuk nyang tadi siat jok ju bak dayah, aneuk neuteumé meulintèe Teungku puhan. Ya, meunan. Tapi insya Allah ureueng Aceh Teungku mandum. Teuma beda-beda tipis sagai. Ya, beda-beda tipis sagai. Boh ka ilèe. Jadi, watèe lahé Nabi hana neuklik, pakon? Karena hana Iblih. Makanya geuyue baca ayat-ayat pendek watèe lahé bayi supaya meunyoe iplueng Iblih. Azan. Ahlinya yang ketiga, yang keempat, watèe lahé Nabi ka lheueh meukhatan, hana payah khatan lé. Yang kelima, watèe lahé Nabi, Ka'bah dimusu, Ka'bah. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قد جاءكم من الله نورا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. peuet boh sudut Ka'bah dimusu beungoh lahé Nabi. Ka'bah nyan batée, tapi bisa bersuara. Sidumnan keagungan lahirnya Nabi, batée musu. Makanya buleuen Maulid tanyoe banyak baca salawat nyang ka geutuléh lé ulama kitab-kitab Barzanji. الصلاة على النبي والسلام على رسول. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي. خير من وطئ الثرى المشفع في الورى من به حلت عرى. Nyan baca. Ureuëng Maulid meugeuma ka dimangat. Maka si mak-mak banyak salawat. Ci neueu bunyi seulaweuet. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Peue tahe na? Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah na puasa? Hana. Allah geuyue haji bak tanyoe, Allah na haji? Hana. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe, Allah na zakeuet? Hana. Allah geuyue seulaweuet bak tanyoe keu Nabi, Allah na geumeuseulaweuet keu Nabi? Na, ya, na, saboh. Makanya kullul a'mal maqbul wal mardud illa shalah fa innaha maqbulah ghairu mardudah. Tiep-tiep amalan na nyang geutueng, na nyang geutulak, kecuali seulaweuet, nyan hana tulak-tulak. Walaupun dalam seulaweuet nyan na dikandung apa saja yang dikandung, tetap karena makam jih tinggi, karena Allah peubuet. Nyang kaji mai kaji geuyue meuseulaweuet beuleu-leu bak tanyoe. Ureuëng ci ideungoe nama Nabi hai sebut. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda ureuëng bakhé, tanda ureuëng jahé. Ah, deungoe sebutan nama Nabi hai sebut. Ah, deungoe sebutan nama Nabi hai sebut. Jahil bakhil. Uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Rasulullah. Ka le tadeungoe nama Nabi kan? Biasa lam khutbah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue taseuôt? Hah? Sallallahu alaihi, biasa bak beuet. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, lam tarawih. Bila-bila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad. Makmum, sallallahu alaihi wasallam. Nyang tu'oh-tu'oh, nyang hana-hana. Nyang hana-hana cit geucukéh ngon na kamé balsem. Keupeue balsem angén ko? Sak nyoe keunong kuah tuhe. Cok balsem salop seulukong boh bak pruet. Op, geurop. Nya, ka kameuri mangat. Man 30 malam taboh-boh balsem itam pusat. Pencet tu'oh seulaweuet tan. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Makanya nyang bila-bila lam tarawih, bék tajam-tajam that. Dak dum lagée ureuëng pajoh bororong seuuem. Bubu-bubu maaf bada. Ada pun maaf bada bak ujong. Bubu maaf but, bubu maaf but. Imum tajam jamaah cabut. Keupeue tajam-tajam that? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad habibina syafi'ina Muhammad. Di makmum salam. Di malaikat geudong lam seujid nyoe ho tatuléh awak nyoe nyoe. Keupeue tajam-tajam that beuleumbut. Kaji malam-malam tarawih beulagak. Tarawih padub inoe bak tanyoe mak? 15. Oh, 20. Tapi teungku na cit nyang lapan, lapan sah, 20 sah, nyang salah hana tarawih. Bék meudawa-dawa. Ibe-be ék peubuet ju. Ék 2 2, ék 4 4, ék 6 6, ék 8 8, ék 10 10, ék 12 12. Nyang ék hom ninan. Tapi na tapi, tapeubuet tarawih dua rakaat mendapat pahala saboh sunnah. Tapeubuet tarawih 20 rakaat mendapat dua sunnah. Berarti meunyoe ék neupeubuet lapan rakaat, nyan woe ju, nyan saboh sunnah dapat. Sunnah Nabi. Tapi meunyoe neupeubuet ék 20, dapat dua sunnah. Sunnah Saidina Umar. "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin." Atas kamoe sunnahku dan sunnah khalifahku. Maka jih meunyoe ék neupeubuet tarawih 20, nyan dapat pahala dua sunnah. Lagée azan Jumat, azan sigoe satu sunnah, azan dua dapat dua sunnah. Karena azan sigoe masa Nabi, azan sigoe masa Abu Bakar, azan sigoe masa Saidina Umar, azan dua goe masa Saidina Utsman. Kana nida'u yauma ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, azan masa Nabi sigoe, masa Abu Bakar sigoe, masa Umar sigoe. Falamma kana Utsman, masa Saidina Utsman dua goe. Nyang azan Jumat dua goe dapat pahala dua sunnah. Nyang tameudawa keupeue? Nyoe kon bak duek-duek hana jeulaih, ya, 20, ha. Hana dupak lé awak nyoe, ha. Nyang 20 hana jeulaih lapan nyan. Angka hana jeulaih-jeulaih geujak tan. Makanya jih tanyoe udeb lagée padé. Padé maken masoe maken meurunduk, nyan nyang gét. Ureuëng maken brat malem, maken deuh salah droe, nyan nyang lagak. Nyoe maken brat malem, maken deuh salah gob, nyan nyang geubuet. Neu barokon cah hantong geukheun geutanyoe bidaah. Lheueh geumeurunoe-meurunoe ka geuteupeue kheun nyoe. Nyang kunut bidaah. Nyan jak bak kubu bidaah. Nyan bidaah. Barokon hana kheun nyoe bidaah. Lheueh pat ka meurunoe ka geuteupeue kheun geutanyoe bidaah. Berarti iéleumé nyang geureumpok nyan hana jeulaih nyan. Sabab seulama geuteumé iéleumé geuthat le deuh salah gob. Nyang keujeuet iéleumé watée tamita beudeuh salah droe, bék deuh salah gob. Nyan, insya Allah bak tanyoe hana tanyan. Ha, tarawih teutap 20. Seulaweuet bék tu, oh, mak seulaweuet watée uroe Maulid beubanyak. Sarat bungkôh bu. Salatullah, salamullah. Keu lakoe boh iték hana kaboh. Ala Taha Rasulillah. Keurupuk mulieng bak tinggai. Salatullah. Lakoe peugah haba aju ureuëng seulaweuet aju. Na cit ureuëng inong lagée yakin that seulaweuet keu Nabi. Geucok ôn, geucok ôn lam lampôh, geupriek ôn lam lampôh, lam lampôh. Ya Nabi, salam alaika. Teungoh geupriek ôn lam lampôh. Bak babah seulaweuet, oh, ôn gob. So. Ampah keu ngon ôn nyan tabalek keu? Iban cara. Hana lakée idin ôn gob. Mangka jeuet keu, "Hak cupa, ôn baru meupadum bah yue bah. Gak neukoh yue." Bak keuneuk bak koh. Makanya neulakée idin, asai kon pageue jeuneurok, asai kon tadroe tagob, asai kon ié leuhop, asai kon tadroe tagob. Hana cocok tagob. Ya, meunan. Ai tatanggong jaweueb uroe kiamat, tagih hisab eunteuk. Han leuh-leuh teunteuk ata gob. Makanya perbanyak salawat. Abang-abang juga lagée nyan. Abang nyoe teuneuk ngon gitar, tik, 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 blum, blum, blum. Seulaweuet beuleu. Adék-adék nyang gadih-gadih lom, that ngon lagu, "Jika kau bertemu aku begini." Nyan taramé honda. Bam, pok asèe. Keu lé asèe, nyoe jika bertemu. Makanya ci seulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Seunang, adem. Ya Nabi, salam alaika. Ci lam rumoh nyan, kiban meugema. Nah, rupu-rupu pih lagu dum. Bye, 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 nyang lagu pungo deungoe Jawai. Ci peuseulaweuet, ci publikasi seulaweuet. Makanya nyoe buleuen Maulud banyak baca Salawat, karena nyan makam salawat. Allah seulaweuet keu Nabi geupeunan rahmat, malaikat seulaweuet keu Nabi geupeunan maghfirah, tanyoe seulaweuet keu Nabi geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbeh. Teungku, man jeuet tameudoa keu Nabi? Jeuet. Meunyoe han jeuet meudoa keu Nabi, keupeue doa lheueh azan? Ci baca doa lheueh azan. Bèk lé, na deungoe azan? Nah, soe nyang peugah haba teungoh azan, uroe watèe sakratul maut, lidah ceukang, han jeuet diucab kalimah syahadah, kareuna seuréng that peugah haba watèe su azan. Nyoe malam nyoe ka tapeuingat, mudah-mudahan beutingat. Meunyoe na ureueng teungoh azan peugah haba, droeneuh iem. Iji peugah bu, peugah aju, droeneuh deungoe. Bèk seuôt. Nyan teuka abéh azan barô ikheun, hék gob peugah haba na seuôt. Azan. Peugah haba teungoh azan. Azan aja peugah haba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan seungab aju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seungab tanyoe. Nyoe hana blub-blub-blub, ngom-ngom blub-blub-blub. Hana umpua. Meunyoe teungoh telepon, peulon ju. Saboh azan. Assalamualaikum. Peulon ju. Nyan tring, tring, tring telepon. Bèk angkat-angkat lé, bah binai deh. Preh azan lé. Nyoe kon, nyoe. Cit beutôi lagèe adék peugah jarak ah. Cit nyan, abang ka meunyoe kon adék sapeue ka. Putra teungoh azan. Nyan meunyoe dara barô carông, ideungoe su azan, iem aju. Ma adék peugah na seuôt. Pukla. Bah banyak seuôt lé. Makanya ureueng peugah haba teungoh azan, ciri-ciri han meurumpok mengucap kalimah syahadah watèe maté. Ya na buhan. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meurumpok baca kalimah syahadah watèe maté tamong syeuruga. Nyoe keuh nyoe bak meurumpok baca nyan hana tatu'oh kiban cara Allah bi. Maka meunyoe tatem peurayeuk uroe lahé Nabi, eunteuk Nabi geuhadiri watèe tanyoe sakratul maut, geutuntun lé Nabi watèe baca kalimah syahadah, kareuna watèe lagèe nyoe tanyoe seunang that keu Nabi, galak that keu Nabi, sayang that keu Nabi, watèe keuneuk geupintat trok Nabi tanyoe keunan, geutuntun tanyoe, geupeutalkin tanyoe hingga mudah tabaca kalimah syahadah. Bèk peugah-peugah haba teungoh azan. Kareuna su azan Iblih iplueng. Ureueng nyang peureulèe jumôt seumbahyang watèe su azan neujak aju, pasti jumôt. Kareuna Iblih ka iplueng. Bèk Iblih ka iplueng, itanyoe pih taplueng. Ikheun lé Iblih, meusigoe pawa, meusigoe plueng ju. Maka jih ureueng azan beulagak su nyang iplueng Iblih. Nyoe watèe ta-azan kon iplueng Iblih jak jingeuk. Hayya 'alas shalah. Iblih ka iplueng jak jingeuk, soe azan. Ci neupiléh ureueng azan nyang lagak-lagak su bacut. Ladôm su göt salah. Su göt tapi salah azan. Hayya 'alas shalah. Teutupu tangan ngon. Beugöt azan. Ladôm su göt su, pi salah. Hayya 'alas shalah. Lakèe nge bak ujong nyang mangat geutot. Beugöt. Eunteuk tanyong, maka jih ureueng azan geuyue meurunoe makhraj, makhrajul huruf ilèe. Eunteuk tanyong bak ureueng tajwid, lôn tajwid hana that paham that lôn. Tajwid lôn beuet saboh glah, glah keudroe ku hana glah keudroe na. Tanyong bak ahli tajwid. Kiban cara baca mad ta kiban. Gaji ureueng azan di meulasah kan sayang tu. Nek-nek umu ka 70, gohlom geuculok cok ka kotak tiga nan. Han geuazan hana laén, ka geupeudek jumik nyan. Gohlom geuazan batuk lé. Kok weueh tu. Tapeugah tu ha maju-maju Aceh, pane maju malam nyan. Meunyoe dana-dana untuk upload keagamaan cah hana. Na ureuëng-ureuëng kari-kari nyang carông-carông beuet, hana soe bantu pih. Hai na nyang ka geubeuet-beuet kari, hana soe bantu-bantu pih. Nyang carông-carông beuet, hana soe bantu pih. Habéh geubeuet kari, hana tuho jak lé, mita seudeukah keudroe. Dana lam bumoe Aceh dum pih hana bah keagamaan, hana soe bantu pih, meunan-meunan ju. Aci meunyoe bah-bah laén, keunan laju, maka jih takalon tageubi angén, padahai cit deue-deue nampak-nampak ju geubi lé po. Aneuk baroesa kiban angén, peue taneuk mat, peue-peue tamat meuyok-yok. Tamat bak u, bak u meuyok-yok, tamat beujambé-jambé meuyok-yok, tamat lakoe cit kawai meuyok-yok. Peue taneuk mat meunyoe kon punyueng tamat baroesa. Beudôh ulama, beudôh gurée-gurée, teungku-teungku meudoa, "Idfa' anna warfa' annal ghala'a wal bala wal waba wal fahsya wad zina wat ta'un wad dalim." Beuet geugom jaroe, geulakée beujiôh bala. "Idfa' anna warfa' anna." "Idfa' anna," bala nyang gohlom neuneuk bi, bék neubi lé, "warfa' anna," nyang ka neubi neupinah, ya Allah, geumeulakée lé gurée-gurée. Nyang ka lagée nyan, nyang ka lagée nyoe, nyang ka lagée nyoe ju bumoe Aceh, kiban neupeugah malom. Atau ôm timang pilihan. Syariat, syariat keudroe, ureuëng keudroe. Aku meunan ju, kiban neupeugah malom. Tapreh-preh sagai lé pulom likot nyoe. Minta eu-eu inoe, teupot angén, teuratak kadeh, waroe teuk urui-urui pupo jong u lé angén teuk. Atau oh lé. Putuskan huköm lagée galak-galak gobnyan. Maka jih beu-ileumé nyang garisan tanyoe ileumé, ci beu-ileumé ureuëng. Ci meunyoe meuseu gampông, nyang gampông nyang pimpin ureuëng malém, gampông lagak. Alhamdulillah lagak. Ya, tapi nyang beutôi-beutôi peumimpin, meunan cit camat, ci pimpin, beumarah keu agama. Hôi teuh ho tajo dan manyak dum. Tapi bék tatamong ranah gob. Itanyoe meuseu gampông, tapimpin gampông, meuseu kabupaten, kecamatan, pimpin lé kecamatan. Seulagée na Koramil, Kapolsek, kan? Kapolres. Amalan gobnyan ka ngon gak deuek-deuek ureuëng sagai geujak lé bak teumpat-teumpat rekreasi. Beudôh. Beudôh ya woe ya sôk rok. Peuduek geuh nyoe seungab keuneuk teungoh. Cocok Kapolres nyan, ban geusalop bajée plak deuh beusoe nyan bulat ya woe. Meututrok lôn keunan plak geusalop princun deuh peunewa. Aci bekerja sama walaupun tak sama kerja. Bekerja sama walaupun tak sama kerja. Ci tugaih Kapolres seupôt. Uroe Jumat, ci geujak rata keudè. Saat teuduek-teuduek nam dak beudôh. Beudôh. Jumat. Beudôh Jumat, beudôh Jumat, beudôh Jumat. Aneuk dara nyang rumpok-rumpok bak jalan geuseutôt lé Kapolsek. Peue kah adék, peue hana rok di rumoh kah sabé-sabé ka sôk i luweue. Hana ka ingat tsunami baroesa. Ilong kong ucong u ku ibeue lé ie na keudeue. Alhamdulillah si mantong umu geubri lé Allah. Tapi meunyoe gara-gara kah lagée nyoe ka kurek-kurek bot, oh boco bot ngom lé ulong. Wah, wah, jangan tahu aja. Aci meunyoe ureuëng nyan, meunyoe ureuëng nyan that hana pat peugah haba. Ma meunyoe kamoe jak meunoe bak teumpat bak binéh-binéh laôt, aneuk duek ramé-ramé na naga muda. Jak kamoe, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baca hadis sok nan. Ikheun lé muda kacok teungku nyan kabi pok mi keudéh nyang seungab beuh. Maséng-maséng cara. Nyoe keuh nyoe nyang tamohon pada muspika-muspika, neutajaga agama bersama. Droen nyang lét-lét idéh gampông, kamoe dayah nyang tukang peubeuet. Cocok. Makanya nyoe keuh nyoe bekerja sama walaupun tak sama kerja. Seulama droen Kapolsek mantong na jabatan, neugunakan jabatan untuk bantu agama. Seulama Danramil mantong na jabatan, gunakan jabatan untuk bantu agama. Seulama camat mantong na jabatan, bantulah jabatan dengan jabatan nyan untuk bantu agama. Meunan cit gubunur, meunan cit bupati, meunan cit mandum bantu agama. In tansurullah wa yansurukum, tatulông agama Allah, geutulông tanyoe lé Allah. Na hakim jiputôh huköm galak-galak droe, dudoe meugutoh lé malaikat sidroe. Geuutus lé Allah malaikat. "Ya malaikat," "Na lôn ya Allah." "Bonceng guda. Guda jantan." Geuatas hakim lhée droe hakim. Hakim nyan jiputuskan huköm galak-galak jih, meugeutes lé Allah. Geuyue tes bak malaikat, trok di malaikat. Na ureuëng gampông geubi ié leumo, leumo inong. Na aneuk leumo inong nyan iplueng-plueng, mai jép ié. Lewat teuh malaikat ngon guda, guda agam. Geukawot leumo, aneuk leumo nyan kawot. Geuhôi. Meuseutôt teuudah. Dipo leumo meunoe keu, "Ai, ai, ai, aneuk leumo lôn nyan, aneuk leumo lôn nyan." Nyang guda bunoe, "Peue peujeuet leumo droeneuh leumo lôn? Aneuk leumo lôn nyan. Aneuk leumo lôn nyan, aneuk leumo lôn nyan, aneuk leumo lôn nyan, aneuk leumo lôn nyan," ka paké. Bak paké-paké mé teuh bak hakém. Trok bak hakém mé teuk leumo-leumo, mama leumo, guda-guda jak mandum. Troh keunan di malaikat geuteumui hakém peurtama. Geumé beurlian saboh keureutah. "Hai, nyan kan? Nyan aneuk leumo nyan peugah aneuk leumo lôn." Makin bancara peugah. Nyan pat beurlian saboh keureutah. Kiban cara tapeututoe ka huköm. Eunteuk neuyue peulheueh. Ho nyang iplueng aneuk leumo nyan, berarti nyan ata lôn. Yue peulheueh eunteuk aneuk leumo nyan ho iplueng, meunyoe iplueng ateueh guda, berarti aneuk leumo lôn. Jeuet, cok beurlian. Peugah teuputuskan huköm. Jinoe putuskan huköm, nyoe aneuk leumo nyoe ho nyang iplueng, berarti ho tapeulheueh ho lé jak, berarti nyan po. Plak ipeulheueh, ibeudôh leumo jak ibak guda. Berarti aneuk leumo nyoe keuputusan ata guda. Nggih. Geubeudôh malaikat geutamong lam ruang saboh teuk, geumé beurlian saboh keureutah teuk. Nyoe pat beurlian saboh keureutah, nyan aneuk leumo nyan neupeugah aneuk leumo lôn. Kiban cara taputuskan huköm. Neuyue peulheueh. Ho lé jak nyan ata nyan. Nyoe uroe nyoe, hakém keudua meumutuskan huköm, aneuk leumo nyoe peulheueh. Ho lé jak, berarti nyan po. Plak ipeulheueh, aduh, guda jak. Dua boh. Tinggai saboh teuk, saboh lhèe droe hakém. Jaksa. Tamong teuk, bak keulhèe. Nyoe pat beurlian saboh keureutah. Nyan aneuk leumo nyan neupeugah aneuk leumo lôn. Kiban, neupeulheueh ho lé plueng nyan aneuk leumo lôn. Kheun hakém keulhèe, nyoe pat beurlian saboh keureutah, kheun lé malaikat. Geuseuôt lé hakém, "Meuhét lôn. Meuhét lôn," geukheun. Hakém agam. "Meuhét lôn." Keunan mizan uroe kiamat, maka jangan bermain-main dengan hukum Allah. Dikeue mahkamah Allah tidak bisa mempertanggungjawabkan, maka bantulah agama dengan jabatan. Mudah-mudahan tamong syurga Allah singoh dalam syurga bersama Rasulullah. Nya meunan. Ho ka ma? Berarti lahé Nabi bunoe, watèe lahé Nabi, imeusu Ka'bah. Nyang keu selanjutnya, nyang keenam, Halimatus Sa'diyah, salah saboh payudara beliau tumbuh balik. Nyang ketujuh, watèe lahé Nabi, Iblih han leupah di u langèt. Yoh gohlom lahé Nabi, Iblih ék-ék treun u langèt jak lom rahasia malaikat. Bak beungoh lahé Nabi han leupah lé ék. Sehingga jak lapor lé syaitan bahwa di Makkah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Diklik Iblih ubé raya. Nyang na klik beungoh lahé Nabi, tok Iblih. Nyang laén lat batat kayèe batèe seunang mandum. Makanya ureueng watèe talakèe pèng mulod geuklik, hana payah tanyong soe gobnyan. Takameusoe ka jeuet. Tapi insya Allah tanyoe mandum rasa seunang, nyan mukjizat. Makanya Aminah nyang peulahé Nabi, Asyifa ibu bidan Nabi, Suwaibah budak lamiet, Halimatus Sa'diyah ibu susu Nabi. Maka jeuet beuseuring kheun Sa'du. سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى، وخديجة الكبرى، وفاطمة الزهراء، وخديجة الكبرى، وفاطمة الزهراء. Nyan baca. Sa'di keberuntungan maknanya. Nyan keuh lahé Nabi, berarti, 12 Rabiul Awal geumé 12 boh pokok huköm, alèh nyan na peuet droe nyang berkecimpung teuh lahé Nabi, dan lahé Nabi pada waktu fajar, bandum-bandum nyan na rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa Taala. Ka jeuet keunoe mantong mak ayah teungku sekalian, jeuem pih ka po 12 lewat 10. Mudah-mudahan nyang lôn sampaikan beujeuet keu ileumèe, beujeuet keu até, ubat até, dan beujeuet keu bahan renungan. Teukeudi na salah silap teupeu pih até dalam penyampaian, na berbeda pemahaman, nyoe pun lôn tuan lakée meuáh, beurek tameuáh, sigohlom neubeuet langkah neujak woe, neubeuet jaroe tabaca doa. Ka neupeumeuáh mandum? Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم آجالنا يا الله بسوء الخاتمة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأخواتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya jaroe ngon desya gaki, desya bibi ngon desya mata, desya hati nyang tersembunyi, kadang mendengki, mencaci maki saudara nyang seiman seagama. Ya Allah, neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh kubon daripada kubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, neupeuamphon desya bandum guru-guru sikula kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe, neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh-tudoh kamoe, neupeuamphon desya ureuëng nyang zalém keu kamoe. Ya Allah, neubri keu kamoe até kamoe nyoe beugleh, bék na teuiré sifeuet teukabô, dengki, ujub deungon ria. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, neubi suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idin Droen, ya Allah, kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droen, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan Droen di dalam syeuruga Droen, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idin Droen, ya Allah, kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droen, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad kekasih Droen, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat buleuen Maulid nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Leubeh kurang dua lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.